Muhammad bin Munkadir itu kalau ada orang fasik mati itu dia datang nyolati ngimami. Padahal Muhammad bin Munkadir terkenal wali. Ketika ditanya, bagaimana mungkin Anda orang soleh, bahkan ketuanya wong soleh nyolati wong fasik? Engkau jadi presiden buruk bahwa orang fasik pun sama dengan orang soleh, podo-podo disolati wong hebat gitu. Padahal aturan fikih kan tidak begitu. Aturan fikih itu kalau ada orang fasik meninggal, itu tetap disuruh nyolati. Tapi yang sholat jangan orang tokohnya, jangan orang topnya. Tapi Muhammad bin Munkadir tetap datang, dia nyolati. Di global Malik dalam fikih kita, misalnya ada orang mati oplosan atau mati utangnya nyaur dan dia mentalnya buruk. Itu dari hampir semua ulama mengatakan sebaiknya tokoh setempat tidak boleh nyolati. Atau orang soleh topnya setempat tidak boleh nyolati supaya jadi pelajaran zajron. Tapi tetap harus ada yang nyolati karena itu haknya orang muslim kalau mati harus. Tapi kiai topnya tidak boleh. Itu niru hadis Rasulullah ketika ada orang mati punya utang, Nabi kon ngimami ra kersa, kon nyolati ra kersa, tapi Nabi pas kudur muni ngendikan apa? Shallu ala sahibikum, kowe cung nyolati tapi aku ra usah. Itu masyhur itu hadis ini. Logikanya adalah sederhana. Kalau Nabi ikut nyolati orang oplosan misalnya atau orang fasik, nanti akan jadi presiden buruk. Wah, enak ya, dungannya Nabi mesti mandi. Ternyata wong mati oplosan jadi didungakno. Enggak masalah. Kan itu buruk juga. Tapi kalau Nabi tidak nyolati dan tidak menyuruh orang lain nyolati, berarti ada hukum baru, orang muslim yang fasik tidak mendapat hak di. Itu juga resiko. Resikonya adalah nanti ada ritual baru, orang-orang fasik kalau mati berhubung rano kiai nyolati, wong liya nyolati, mereka bikin tradisi mengantar kuburannya wong oplosan. Diobeni arane kuburane terus macam-macam. Mbok selawatane yo nganggo gaple misalnya, tahlilane nganggo minum-minuman. Tapi barokah kiai-kiai Indonesia itu pinter, mbok wong fasik lawe ditahlili. Pikirane anggap ae nek ruangane wong main gaple tertutup. Itu jenis darul mafasid muqaddamun. Mergo daerah-daerah sing ora ana tahlilan kok sing mati wong fasik kuwi malah digugaple tenan. Iki ora urusan bidah-bidahan, madzhab bidah-bidahan lho, ini urusane masing-masing. Artinya misalnya wong fasik mati, sing teko kaya kanca-kancane wong fasik. Kalau kita tradisi kita sudah baik, saya ulang lagi, tradisi kita sudah baik. Wong fasik mati, itu sing nyolati nggih kula, kok sing nahlil ya kancaku kiai. Kalau kita tidak mau, pasti yang nganter ya koncone fasik. Kok diterong katokan cekak, diterong wong nganggo arah, malah ruwet. Mendingan kita ngalahi berprosesi ala Islam. Disebut darul mafasid muqaddamun ala jalbil maslahat. Toh tidak ada kemungkinan masyarakat memahami kita salah. Mergo wong fasik wis dihukum pangeran, misalnya cak wah masuk mati kok oplosan. Iku sok ben piye sampai ditiru. Ya seperti itu. Di ruang tenan ini. Mergo kalau kita tidak datang, engkau terjadi tradisi baru yang susah dikendal. Tapi saya ini kan alhamdulillah, wong fasik lah nak mati ku termudang kiai. Lho kula nu bolak-balik ngakatno masyarakat. Jadi teng kidul desa kula jarak-jarak 5 kilo, 7 kilo dadi desa kula biasa. Jam 09.00 nu anake kon ngakatno kula. Jam 12, jam 2 dangdutan sing serono nu mboten dangdutan. Nggih biasa sing ngundang. Gus mungkin sing ngakatno jenengan, tapi ngapunten mungkin sing jam 2 niku mboten kula undang. Acarane apa? Mungkin dangdutan. Biasa. Nggih kula teko. Di sebagian kiai ora cocok. Kesannya kita ini bela orang dolim, mentoleransi orang dolim. Ya, tapi tak omongi, anak acara akad kiai ini rata. Terus mereka punya cara sendiri, cara mengawinkan anak. Gak usah akad. Malah repot ya. Nah, itu makanya cara fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Cara kaidah malih ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Kalau tidak bisa ideal, jangan sama sekali. Acara resepsi sudah jelas maksiat karena ada dangdutan. Tapi acara akad religi karena masih ngundang kiai. Kalau yang baik bisa dilakukan, jangan ditinggalkan semua disebut malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan sama sekali. Kalau orang sholat, iso maca Fatihah, sholatnya rubuh gedang, isane ngono, itu tetap sholat. Aja pepe sholatnya rasa cara fikih terus gak usah sholat. Itu kok ida malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Ono wong diutang 4 juta, ra iso nyaur. Tapi nak 1 juta iso nyaur, ya wajib nyaur 1 juta. Ojo pepe 4 juta ra iso mergo duwe 3 juta menisan ora. Ndak bisa malah hidroku kullu la hidroku. Eleng-eleng.
Mulane masyhur nek gore kaidah fikih misale wonten tiyang kok tangane keputus dari sikut. Nah keputus kok sikut berarti kan makhluk wajib hilang. Karena wajibnya basuh tangan kan sampai sikut dengan sikut maksudnya. Jebule sikutnya terputus mau karek bau. Ya cara ulama kon basuh, mergo iku wae kecelok tangan. Kalau enggak ada yang asal yang lainnya di basuh. Mulane cara ulama-ulama misalnya wong ihram wis gundul. Padahal tahallul nyukur rambut. Iku kan disunatno peso diliwatno ning ndase senajan to wis ora ono napa. Itu memang standar kaidah fikih itu. Mala yudraku kullu la yudraku. Ibnu Abbas itu nak Idul Adha mau nyebelah pitik dajah jauh pitik jauh. Ditakoki. Korban kok pitik ben. Mergo filosofine gitu, korban iku ya unta, sapi, wedhus. Tapi kowe nak ra iso wedhus aja terus blas. Misalnya nyebelah pitik atau tuku sapi, mergo dino Idul Adha itu wis diistilahno Allah yaumul uklin wa syurbin, hari makan-makan. Allah wis kadung ngaramno poso. Wis diharamno poso jebule keluarga iku mau goreng tempe. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lane nek ora kelar wedhus, nggih pitik. Tapi aja niati korban kok pitik. Pokoke butuhe itu hari sing hari makan. Iku mau faedahe mala yudraku kullu la yudraku. Eling-eling. Ya terus seperti itu. Dalam itu tadi, kalau dia sudah maksiat minum mabuk, jangan sampai maksiat membunuh. Jadi kita menghindari nahi mungkar bukan karena kita takut, tapi kita ini orang alim sering tersangka. Pancen orang alim cemen wedinan. Kene ora wedinan, kene iki wong pinter, paham gitu. Paham kene ora wedinan, kene wong pinter, maksudnya nek ana masalah lebih besar, ya kudu dihen. Tapi nahi mungkar tetap wajib. Kalau itu dalam kendali Anda, wajib melakukan. Misalnya mungkin si DPR kayak perda anti minuman keras. Mungkin kiainya nasihati, pernah sepuhe nasihati. Tentu ada urutan-urutannya seperti itu. Boleh balik-balik tentang Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nak diundang fasik mati tetap nyolati. Alasannya ketika ditanya, 5 datus sholli ala fulan, wakot kana fasikon, dia itu fasik sekali. Itu jawabannya ini pulau nangis tenan haru. Jawabannya gitu, pulau itu apal takbirin. Inni astahi minallah ayya'lama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Dia hanya jawab seperti itu. Aku nyolati wong fasik, mergo aku izin mbek pangeran. Izin kuatirku Allah ningali atiku seakan-akan maghfirahnya Allah itu tidak bisa menyentuh anak ini. Maghfirah Allah Ta'ala aku jembar, aku tetap nyifati jembar. Senajan aku gelo mbek wong iki. Iso wae maghfirah Allah jembar ya cukup nggo nyepuro cai. Piye jajal. Kula nyolati wong mati oplosan yo gelo tenan, dhewe wong fase. Tapi anggere eling, tapi iso wae jadi di sepuro, maghfir Allah Taala ora ngarah kalah mbek wong iki. Ya wis nyolati mbek gremeng-gremeng wis pokoke nyolati. Kadang bisa ibuke mergo salihah, kadang bapake tiyang saleh. Kita ini kan itu kan sama seperti Rasulullah, Abdullah bin Ubay itu munafik. Masyhur, tapi ketika Nabi diaturi anaknya santri, saleh, alim. Nabi diaturi nyolati, mergo ngregani sinten? Anak. Ini hidup ini sudah kompleks. Kadang wong ku berdua, tapi anak wong soleh. Kadang berdua mbake wong soleh. Daripada berdua mau minum kan mendingan daripada berdua nganti membu. Tapi kamu jangan mengatakan nahi mungkar tidak wajib, itu salah besar. Nahi mungkar ila yaumil kiamah tetap. Tapi tentu ada seninya, ada tahapannya. Bukan langsung nahi mungkar, gue dijual tosi, gue raiso kerja, anak bujum terlantar. Ibu ya tangisan, songkot dosa mau mabuk, saya dosa jual tosi, kiai. Kan lebih berat bagi keluar. Tapi kedarani fatwa saya seperti ini, rasa barani ilmu tunggal, Anda boleh punya rumus ilmu sendiri. Tapi aku yakin, gak meyakinkan mau, mereka mesti gak ada perhitungan nih. Alasannya pokoknya apa? Tidak bisa seperti itu. Mulane macam-macam ya. Jadi kalau suwon sing ngaji kula misalnya ana tangga fasik penggaweane resepsine undang dutan kok akate ngundang kiai cara aku nak kiai ini ada udur harus datang. Setidaknya dalam akad itu berarti misalnya akad Islami skore 10, maksiate di ana skore kan ana hitungane dhewe-dhewe. Tapi nak kiai ini ra teko sak akad kriminal kan kriminal dua-duanya disebut mala yudraku kullu
la yutraku kullu. Kalau tidak bisa semua, jangan semua perintahnya Allah ditinggal. Nggo sithik-sithik lah dilakoni. Nah cara kaidah sing gampang apalane ya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Kowe diutang 4 juta ra iso nyaur, mergo dhuwitmu mau 1 juta. Ya wajib nyaur sak. Aja kok pepe utangku 4 juta. Dhuwitku mau 3 juta, ora usah nyaur wong ora kuat. Wah, ya repot. Ya sama seperti Nabi ngendikan wong nak rabi iku kudu golek cawe wedok sifate papat. Nasabe apik, agamane apik, ya ayu ya di duwe. Tapi wong sing mau memenuhi sifat papat mesti ra gelem mbek kowe tak jamin. Lha ya nak Nabi ngendikan seperti itu, tungkahul mar'atu li arba'in di maliha wa jamaliha wa hasabiha fatwa bidzatid. Nabi itu tak titeni, nak ngendikan mesti diulang 2 kali. Mumpun kula niteni, kula hafal hadis kuwata. Nabi nak ngendikan itu 2 kali, diulang. Tapi jika itu semuanya tidak bisa, maka fasfar bidzatid. Kamu ngambil perempuan, yang penting ada unsur demi agama. Nah kemudian demi agama ini ulama khilaf. Karena demi agama itu ya agak jelas. Nabi mau ngendikan demi agama. Misalnya saya ingin cawe itu ayu. Rontok-rontok nakal, tapi orang anti nakal sing zina, rontok-rontok nakal. Nak kira-kira dirabi kiai jadi bunyai, nak dirabi badan narkoba jadi pengedar narkoba. Dirabi santri jadi santri. Kalau kamu niat menobatkan orang itu dan menjadi baik, ya apa-apa rabi caiku, anggap aja demi agama. Ya itu caiku jadi capek. Tapi ada ulama yang mengatakan tidak boleh khawatir nulari kue malah jadi elek. Jadi itu terserah masih. Sek nguji iman kan, ya sama. Kancaran fasik kan. Ono ulama darani kancaran fasik itu baik. Biye Nabi dakwah itu ciri khasnya nobat nawang fasik. Tentu dalam menobatkan butuh proses. Tapi ada ulama yang ikhtiar, jangan kancaran fasik mari katut. Itu kan sama-sama ikhtiar. Dia sama-sama nopo? Sama-sama ikhtiar. Yang penting kita ini tahu secara kaidah Islam, pokoknya eling-eling kaidah terus Ibnu Abbas loh. Agar bodoh niku ndekne nyebelah pitik jago. Ya saiki misalnya sampean ra iso pitik jago, pokoke itu daging sak kilo butuhe iku anak mangan daging sehingga ra nyalano panitia masjid, ngoten paham ya. Lah misalnya untuk bagian daging ke masjid paling setengah kilo, gara-gara kowe ra tuku daging sak kilo, keluarga nyalano panitia napa masjid. Wis kere tomat hasud ngrasani ngelek-ngelek wong kan sempurna elek. Toh kue tomat itu hanya gara-gara kayak medit rano kono anakmu setengah kilo daging. Momen buat kono kan selesai. Anakmu isi teman daging, bujuman daging, gak kecangkeman, tuh orang tua. Disebut malah yudroku kuluh, laitro. Begitu juga nih masalah imam. Kalau nak sholat sering makmum, sampai sekarang sering makmurin, bapak gue lagi sering makmum. Nabi itu ngendikan imam sholat itu. Dewi Nabi pernah Nabi ngendikan. Ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa asannuhum fa in kanu fis sinni sawa'an fa aqdamuhum hijratan. Yang berhak ngimami itu yang paling baik bacaan Qur'annya. Jika bacaan Qur'annya sama, maka diundi yang paling pinter fikihnya. Kalau pinter fikihnya sama yang paling sepuh. Kalau yang paling sepuh sama yang paling dulu hijrah. Itu juga dawuh Nabi. Tapi kalau nuruti dawuh ini imam harus diseleksi. Itu Fatihah yang benar, kadang mau ngapal Quran rapati ro fikih, kadang ahli fikih rapati iso maca Quran. Kan enggak ada yang sempurna. Itu ya dawuh Nabi. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Enggak usah kecangkeman, enggak usah ribet wong imame tau nglafadzna la ilaha illallah. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Be makmum be wong sing lafadzna la ilaha. Sebagian riwayat malah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kuwi salat makmum wong imame fasik lah. Piye pas salat ora fasik. Wong pas salat. Mulane Ibnu Umar nanti makmum hajat itu gendo-gendone wong. Ibnu Umar nanti makmum. Takoki lha jenengan kok makmum fasik. Ya pas apik jadi. Pas salat berarti pas apa? Pas apik. Jadi eling-eling. Jadi Nabi nak ngendikan itu biasanya diulang 2 kali dalam satu konteks. Nah ini yang menjadikan para fuqaha melahirkan hukum ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Al-maisur la yasqutu bil maksur. Eling-eling. Terus kula suwun niki penting sekali. Because sakniki wong karepe Islam ku dia. Ya ora wong kafir, ora wong fasik, dunya ku steril. Sehingga ana wong fasik terus uring-uringan. Dari zaman Nabi Sugeng apik-apike makhluk ya Kanjeng Nabi, wae ana wong munafik. Ya ana wong kafir.
Apa nabi pas dadi nabi terus wong kafir mati kabeh, wong munafik mati kabeh. Anane wong saleh tok ya ora ono. Dhisik wong kafir ya akeh wong munafik. Kowe trimo kiai kok arep-arep ora ono wong kafir. Kowe iku sapa? Paham ya? Biasa wae ono fase. Mungkin ya untuk fase kan biasa wae. Waktu fase ki ada keberatan ono kok. Mana-mana. Apa zaman Nabi Sugeng terus gak ono fase karo ono munafik kok ada. Ya biasa wae. Anggap ae tantangan. Anggap ae apa? Jadi eling-eling kita. Kula suwun misalnya terpaksa ono fasik sing tukang gedeng kiai kok mati asal dene Islam nak sampean nganggur ya melo nyolati. Iku ya oleh. Nak misalnya terpaksa sampean milih ndak nyolati karena ada tokoh yang diikuti yang ngongkon santrimu nyolati. Sementing jangan sama sekali ndak disolat karena disolatkan itu haknya mayit. Tapi kalau semua kiai mensalatkan nanti dikira orang fasik sama orang soleh itu sama saja, sama-sama dapat perlakuan khusus. Itu ya repot. Mulane Rasulullah sirine tiang sing mati bunuh diri atau tiang sing gak ada utang Nabi buatan kersa nyolati. Tapi Nabi ngutus para sahabat sok nyolati. Lha iku wong fikih nyimpulno ya dinggo zajron, dinggo peringatan ben wong iku wedi fasik. Mergo nak fasik Nabi ra kersa napa nyolati. Tapi sahabat yang nyolati gue iling-ilingan orang mukmin apapun fasiknya punya hak mendapatkan disolat. Alasan ketiga cara kula nggih tadi alasan tradisi. Jika orang fasik mati, orang fasik mukmin, saya ulang lagi orang fasik mukmin. Jika orang fasik mukmin mati, semuanya kita tidak nyolati. Pasti orang fasik akan bikin tradisi baru dalam memakamkan mayit. Dan itu iso dipendem ngadep ngetan ngulon ngalor ngidul. Kita lebih kesulitan lagi kalau itu terjadi. Sama akadnya nikah anaknya orang fasik. Gus anak kula nu kawekno, Gus. Yus macam-macam Gus kabare wis ngene-ngene. Wong patekno wong. Yus mesti karo-karuan pisan. Tapi saiki kepengin kawin waduh. Tetap kawekno. Tapi itu tadi suatu saat kita kandhani anak sing produk ilegal bapake iku ora waline, supaya nak kawin misalnya waline hakim kudu diterangi. Suatu saat butuh momentum disebut kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Kalau orang-orang fasik melakukan akad nikah kamu tidak datang, repotnya nanti akan menciptakan adat sendiri. Saiki fasik sak Indonesia apik kabeh dalam hal ini. Wong ra salat lae nak wong tuane mati ngundang kiai. Jadi semua asane top ya akhirnya acaranya itu sholat. Mendeme ya madhep ngulon. Bariku ya tetap minha khalaqnakum pokoknya ya fulan takoki pangeran marbuka ya pokoke adate ngono. Lah nek misale wong kiai ana sing teko fase kabeh ge adat baru bari mati wah kancamu ngombe mati sitok cah. Ngono tok wiridane. Kok sing di toko sing diutangi, wah semrong bayar mati. Tapi nek sing adate kiai kan ngono, wis adate kiai kan muga-muga disepuro dosane. Wis ngono tok. Ono yo dikandani jong mesti kutok sing lakoni wong yo aja niru kan. Diskusinya kan seputar itu, omong-omongannya kan seputar itu. Lha kowe eling-eling ge, mulane cara fikih fatwane kok eling-eling wae malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Misale kira kelar kaji, ya nek wong kaji wis sangoni, aja ora kelar kaji ora wong kaji malah hasil. Ya sangoni. Ben sebagian rezekimu melok nganter dia ke Mekah. Di TPD ono kaji kira kelar kaji, duitmu mau 1 juta, gak kelar kaji. Ono kaji sangoni 1 juta. Omongi sing kaji niki damel jajan te Mekah. Jadi sebentar takut pangeran kowe ora kaji boten kelar Gusti, tapi duit kula mun bedar te Mekah. Kan keren. Kok iso lan niku sing kaji-kaji kula sangoni. Niku blonjone nganggo harta kula. Sotak tahun saya pangeran wis pinter sampai. Lho ki tenang, kula niku mboten sombong. Kula riyen niku yen pun alim kalian bapak kan modal Mekah kula mboten purun. Pikiran saya ya saya tuh ora kepengin teng Indonesia mau. Tapi kadang-kadang kula sing modal Mekah niku kula sangon. Pikiran kula nggih sederhana. Nak ora iku aja blas. Nek pintere Ki Jawa niku nak ana wong kaji tangga-tanggane kok nyangoni. Lah saiki kena LSM malah wong sugih kok mbok sangoni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kono wis sugih kok sangoni kono kelar kaji kira kelar kaji malah sing ra kelar kaji nyangoni sing kelar. Iku pikiran wong LSM ora pikiran wong bulat niku. Wong LSM kan bela sing melarat, harusnya sing kaji sing sugih nek iku kowe jualian sing melarat. Logikane ora ngono, kowe wis ra kelar kaji. Mbok yo nyangoni sing kaji. Ben dhuwitmu beredar ning Mekah, buktekno nek kowe seneng Kanjeng. Wong nganti saiki jadi dhewe ya. Yen ana kaji kula sangone iki kan kira ya.
Perkara nak rupiah khawatirku dibelanjakan orang Indonesia, tak akal ya udah jadi ini sering ngejol real, aku kadung pinter, jadi tak akal. Aku dikira real, nanti nak kasih tak sangon. Ada aku terkenal ngalim, tak sangon itu bangga. Sangon. Pokoknya gue belanja di Mekah. Nak apa ibu sudah kau fakir miskin, nak apa pas-pasan, pokoknya gue belanja nih. Mesti di Mekah itu sih real. Kayak itu dibelanja nonek. Mereka nak rupiah kan resiko kadang. Jebule ra digawa ditep anak ini ngomah wah Mekah. Tapi kalaupun itu iya ya ora masalah. Indah Allah tetap kamu seneng haji. Enggak masalah nggih sang rupiah lah enggak masalah. Misale duitmu sing kok digo dikekno anak ini ngomah ya ora masalah. Karena niatnya sampean wis pokoke hormat yang nopo.